81 Kairi Himanen ja 27 Keti Õunpuu, kui siin Vile kõlas ka. Ja ründajate all number 10 Katriin Saulus. Saku kogu võistkonnaga kaitseb seda nurga lööki. Tuleb sinna tagumise posti juurde ja seal sõju läksin peaga. Veel või tahtuke riskantselt läbi keskvälja, seal tagant söötis, aga sööti jõudis kohale. Tammik. Tammikul siis Himanen rippus küljes ja seda ei häirinud. Lillemäe kastis ja said siis jala vahele uuesti pall värava lahtine. Väraval ja seal on ohtlik olukord, pole veel läbi. Ja tuleb peale löök ka lõpuks Häberlilt. Nii et Sakul ka selles mõttes seni ikkagi edukaim hooaeg, et hõbedal küll lõpetatakse kolmandat aastat järjest. Sellest aastast on karika võit ka kõrvale pannud, tammikult hea tõste Lillemäele. Lillemäe pall käristus alasse värava ette ja seal päris ohtlik oli, aga... Fiksööd liini taha, kurg lööb ja... Raskemas seisukorras, aga nüüd Saar pöörab ja lastakse tal pöörata, kõigi vastu ei astu. Saar kaugelt löögile ei läinud, otsis sealt jätku ja leidis Kubasova, kes seal kastis veab ja veab palli. Nüüd Tammik läheb, kes läheb löögile, läheb löögile! Noora ründab samal ajal, kui Harend on jagamas nõuandeid veel oma ründajale Pannikovale. Ja Heismann saab rusikat senderda selle vahele, mitte kõige tugevamini ja nüüd löök. Tuleb Flora kasti, vasakult ja Lillemäe avab skoori 35. minutil. 1-0. Nii et lõpuks see Flora survas siin Vilja kandis. Ohoo, milline tants! Flora siin värava tähistust on ka harjutanud, tundub. Kõigil oli selge, mida teha tuleb. Lillemäe siis parema wingbackin ja Saku proovib kohe vastu tulla. Kriisa on siin läbisaamas vasakult äärelt, on tal palju jooksuruumi. Nüüd jõuab Lillemäe talle juurde. Ja tuleb sealt esimene. Pannikavalt uus pall kasti. Himanen seal võitlemas. Kalvi. Toom versus Vihman. Toom lööb ja Vihman hüppas õigesti, aga ei küündinud pallini posti kõrvale. Toom selle paigutas. Seis ootamatult 1-1 viigis. Sakul ei ole. Teisel poole alguses. Vaatame ikka selle peale ära enne siin Tammiku lea senderdamise koht. Mängib siiski madalalt lühidalt kokku, kui Kubasov aga läheb löögile ja... Mängib Lillemäega lühidalt lahti, sender taab! Ja tuleb värav ja mis nüüd Sakul seal kaitses juhtus, tundub, et keegi võttis seal pea eest ära. Ja pall maandus võrgus. Nii et 49. minuti lõpus saab Loora värava kätte. Seda tahaks nüüd kordusest lähemalt uurida. Mis seal... Arend pingi pealt keskis krossil ka palli küsida. Sakule jääb see pall sinna kõksitakse päris kaua ja nüüd kas pääseb kross löögile? Ja jälle, kas on jälle penalti? Ja on jälle penalti. Kross teenib Sakule mängu teise penalti ja nagu Saku siin mänguliselt pole väga ohtlik. Toom versus Vihman, Toom lööb ja Vihman jälle hüppab õiges suunas, aga jälle on löök ikkagi nii palju täpne, et võrgus maandub, võrg sahiseb. See kord lõi teisele poole, võrreldes siis eelmise penaltiga Toom ja Saku on teist korda penaltist siia mänguseisu mõttes tagasi tulnud. Teha proovitakse, kurg sai paremalt äärelt palli kätte, tuleb kasti.
Uuesti on poolt hea kiire sööt ette. Solu seisub pole. Pannikova on praktiliselt üks ühele. Pannikova läheb. Saulep jõuab talle veel külge. Pannikova pöörab end löögile. Lööb ja super tõrje Vihmanilt. Eiberg. Toome triputas ette poole pikemalt sinna. Ja Kriisa saab palli kätte. Palli värava ette sealt. Pannikova saab löögile. Kas teeb sellest karistuslöögist ka midagi tõhusat? Väldsender tahab Vihman pillab ja seal on Saulus olemas. Eestvahetust valmis panemas. Vaatame selle. Pinnak lastakse ära. Pannikova otsis madala palliga keskelt omasid ei heidnud. Ja nüüd proovib kaugelt Õunpuu. Ja päris ohtlikult värava peale oli see palli kokkumas. Tark veel. Ja seal Eisman lööb palli kätega eemale nüüd. Plus teise minuti löök läks üle värava ja nüüd Kalviku lõpu üle kõlab, nii et Flora kaotab oma esimesed punktid ja ainsad punktid sel hooajal.